Tab tom mus los teb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Muab tsiab teb chaws noj tag ces mus los teb xwb lauj. Los teb puas sab thiab? Sab kawg nkaus li os. Sab thiab los? Peb lub neej no ces nyob rau toj siab ces tuaj ua zog thiab ces txom nyem kawg na cov kwv tij phooj ywg na. Haiv neeg Hmoob ces tsis ib yam xwb lauj. Ob peb tus tom lawv tsis tig mus los thiab. Peb Hmoob lub neej ces ua dag ua zog pub rau luag xwb nawb. Tawm thiaj zoo thiab phem los tsuas yog peb haiv Hmoob xwb, ces peb yeej txaus siab khwv txhua yam uas peb haiv Hmoob uas yog peb li hauj lwm na. Muab tsiab peb caug noj tag ces tus sib yuav ces lawv mus hauj lwm, tiam sis yus cov kws muaj poj niam lawm ces ua dag ua zog tej xwb. Haj kawg nkaus li na, lub zog no yog zog Teb Kiuj, xã Vĩnh Phúc, huyện Bắc Quang. Xab kas kuj ntau tsis ntau thiab, quav qab ne, qab kuj ntau tsis ntau li thiab, tim roob puav leej yog tag nawb. Peb mas fab tsis fab li lauj, tsis paub hais li lauj. Xã Vĩnh Phúc, huyện Bắc Quang. Fab tsis fab li nawb, fab kawg nkaus nawb. Ti nkaus phau av nawb. Nyob zoo sawv daws los nrog kuv pab txhawb nqa rau kuv tus channel lawm na thiab nawb.